Otirā e te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, me tahuri ake tātou ināianei ki a Mita Ririnui, māngai o te Rōpū Reipa, kei tō mātou tari i Rotorua e tatari mai ana. Tēnā koe, Mita. Tēnā koe, Scotty. Nā, me aha a Hone Harawira? Me pana ia i te Whare Pāremata? Oh, Scotty, waiho ērā āhuatanga mō te Pāti Māori hei whakarite. Kua puta rā te reo tāpae a Hone Harawira ki te motu. Nā, ko Rongomai te motu. I tana reo tāpae, tana rīpenata, otirā ko hoki mai rā te kōrero. He rīpenata ā-kanohinohi o tāna, ehara i te rīpenata ā-hinengaro. Nō reira, nā runga i tēnā, ā, kei te hamumu mai te motu, te ao Māori, ki te, i te āhuatanga o tāna kōrero ki te motu. Engari kare kore e Mita, he whakaaro ōu me aha a Hone? Me hoki anō a Hone ki tana, ki tana iwi, ki tana rohe, hai kōrero ā-kanohi ki a rātou, ki tāku mōhio, āpōpō ka hui rātou. Kai te pai tēnā. Mēnā ka kī mai te rohe kia tū tonu mai rā e Hone, kai te pai. Mēnā ka ka mea mai rātou, puta ki waho, kai a rātou tēnā. Ehara mā tā ngā mema Māori o te Rōpū Reipa tēnā hei kōrero. Ki ō whakaaro Mita, āritarita rawa te urupare a Phil Goff e pā ana ki tā Hone kōrero mōna, arā te kī a Hone, me pupuhi rā a Phil Goff mō te ture takutai moana? Āe, kei te āwangawanga ahau, o mātou nei o te Rōpū Reipa i ērā kōrero. I te mea rā, kāre a Hono, a Hone e whakaea kia hoatu ngā tasers ki ngā pirihimana. Otirā i tēnei wā, kua puta tana kōrero me puhia i te tangata. Eh, ka te rerekē anō e ana kōrero i tēnei wā. Otirā, he kōrero noa iho. Ā, kei a Phil Goff ōna whakaaro ki ngā kōrero werowero, tūkino a Hone, waiho māna ēnā he kōrero. Otirā, mātou ngā mema Māori, Kei te āwangawanga ki te mana o ngā mema Māori o roto i te Pāremata, mai rā te tīmatanga me ngā tae noa ki tēnei wā, a me ngā mema Pāremata o mua. Ko te mana o te ngā mema Māori te mea nui kē ki a mātou. Nō reira, kia whaiwhai noa ake i tēnā kōrero whakamutunga āu, e, kāre pea koe i te tino tautoko i ngā whiu kōrero, i ngā wero rānei a tō rangatira a Phil Goff e pā ana ki a Hone? A kua kōrero a Phil Goff āna āwangawanga ki te kōrero a te kangakanga a Hone ki te motu. Kai te pai tēnā. Māna tonu he kōrero i āna kōrero. Ko tā mātou, ngā mema Māori, waiho mā te Pāti Māori, hei tēnā, hei whakarite, hei whakatika, otirā te āhua nei ki te āhua whakamā rātou i tēnei wā, aro ana ki a Pita me Tāriana. Tēnā koe e Mita Ririnui, māngai tōrangapū mō te rōpū o Reipa, e mihi ana mātou o Te Karere ki a koe. Kia ora rā. Tēnā koe.